صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal-khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Salatan aftahu lana biha abwabir ridha wat taysir wa tughliqu biha 'anna abwabasy syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyya wa nasira anta waliyuna maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tuhiduna biha minal maqdulin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa anshur 'alaina khazain rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam hari ini Allah masih berikan kesempatan, kelonggaran waktu dan kepastian kembali di hari Jumat malam Sabtu. Kita masih diberi istiqomah kembali mengikuti kelanjutan kajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Wonten dalemipun Abah Makmun sekeluarga wonten Bulasari Surabaya. Semoga pertemuan malam hari ini disertai Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita, yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga lewat kajian pada malam hari ini Allah memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solihah, diberikan pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang teramat sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha Muhammadur Rasulullah alaihi salamu amin. Amin amin ya Allah ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bidarajati bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa kaifa yatasawwar niku Bismillahirrahmanirrahim. Wal khafiyu utawi lafat al khafiyu
iku min asma'illahi ta'ala, setengah saking pira-pira asmane Gusti Allah Ta'ala. Wa ya utawi al-khafiyyu iku muqtadiyatun kang natrapi liwujudi asaria maring wujude pira-pira labete mangkono asma telu rupane al-wakil fal wakil mongko te lafat al-wakil wan nasir lan lafat an-nasir wal khafiyyu lan lafat al-khafiyyu iku min asma'illah. Ini kalau wingi munajat yang ketujuh, ilahi kaifa takilni ila nafsi wa qad tawakkalta li wa kaifa udhamu wa anta nasiru li am kaifa ukhibu wa antal khafiyyu bi. Ya Allah, bagaimana mungkin Engkau menyerahkan urusanku kepada diriku, padahal Engkau telah mengambil alih semua urusanku. Engkau, siapa saja yang menyerahkan semua urusannya kepada Engkau, maka dia tidak butuh kepada yang lainnya. Jadi niki beliau orang yang berserah penuh kepada Allah dalam semua urusannya. Karena Allah adalah sebaik-baik zat yang diserai urusan. Nikmal maula wa nikmal nasir, nikmal hasbunallah wa nikmal wakil. Jadi cukup dengan perhatian Allah, dan Allah adalah sebaik-baik zat yang menjadi wakil. Nikmal maula, dan dia adalah sebaik-baik zat yang mengatur semua urusan kita. Wa nikmal nasir, dan dia sebaik-baik zat yang memberikan pertolongan. Jadi al-wakil, an-nasir, al-khafi. Ya Allah, bagaimana saya menjadi hina, padahal Engkaulah sang penolong saya. Siapa yang ditolong oleh Engkau, maka tidak ada satupun yang bisa menghinakan saya. Dan ya Allah, bagaimana mungkin saya kecewa, saya rugi, kecewa, sedangkan Engkau adalah zat yang maha pengasih dan penyayang kepada saya. Jadi al-wakil, ya musonef menyerahkan semua urusan kepada Allah. An-nasir, ya musonef hanya butuh pada pertolongan Allah. Al-khafi, ya musonef sangat optimis, Allah tidak mungkin menyengsarakan kita. Sama juga begitu. Serahkan semua urusanmu kepada Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Begitu juga kalau kamu minta pertolongan, mintalah kepada Allah. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Wa in tansuruhu la yakhdhulkum anhu syai'ah. Siapa saya ditolong oleh Allah, maka tidak ada satupun yang bisa merendahkan, menghinakan. Jadi kalau sudah ditolong sama Allah, ngapain butuh yang lainnya? Kalau urusan sudah diserahkan kepada Allah, ngapain kamu masih ikut mikir? Sudah, Allah sebaik-baik zat yang diserai, Allah sebaik-baik zat yang memberikan pertolongan, Allah sebaik-baik zat yang pengasih dan penyayang. Dia tidak akan mengecewakan kamu, pasti memuaskan kamu. Dia tidak akan merugikan kamu, pasti memberikan Jadi apa yang diperintah oleh Allah itu semuanya untuk kamu. Apa yang dilarang oleh Allah itu bahaya, dan kembalinya untuk kamu. Allah tidak ambil untung sama sekali. Nah, Allah butuh ambil amal sampean, berarti pangeran itu apes. Lah itu mustahil bagi Allah. Jadi kaifa takilni ila nafsi,
wa qad tawakkal tali wa kaifa udhamu wa antan nasiruli am kaifa ukhibu wa antal habiyubi. Jadi 3 nama ini Al-Wakil, An-Nasir, Al-Habi min asma'illah. Wa ya utawi asma telu niki iku muqtadiyatun kang ngakibatno. Natrabi itu yang mengakibatkan, enggak bisa tidak. Natrabi mutus liwujudi asariha maring wujude pira-pira pengaruhe asma telu bayane minal kifayah. Sampean nyerano urusan nang pangeran bakal dicukupi. Wal manfaat lan ngekei kemanfaatan wa dhufri lan mendapatkan apa yang kamu Bigoyatil maksudi kelawan katok-katoke perkara kang den sejo. Wal bughiyati lan tegese katoke perkara kang den tuju. Fakai kaya tasawwaru moko kale kaya apa bisa den temu akal. Bagaimana mungkin akal menerima apa infika kudzalika pecate mengkono-mengkono masoleh wa ma'arif anil abdi saking kawula inda wujudi hajati ing dalam nalikane wujude hajate abdi ya apa iso ditemu akal sampai iso lepas sangka keapian, lepas sangka hajat kalau tidak mendapatkan pertolongan Allah, mendapatkan kasih sayang Allah, tidak bisa. Kama kaya keterangan takut dalam kondisi apa fil lutfi ing dalam masalah welas warafati lan banget welase. Jadi Allah niku latif, Allah niku rauf. Rauf niku banget welase. Wallahu raufur rahim. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa annallaha tawwabur rahim. Dalam ayat yang lain, walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha. Dalam ayat yang lain, wa minan nasi may yasri nafsahu tiba amardatillah wallahu raufum bil ibad. Ada di antara sebagian manusia itu mereka yang mengorbankan wa minhum may yasri nafsahu, mengorbankan jiwanya sampai dewangi lungguh, dewangi sembahyang, dewangi sujud, dewangi wiritan, melekan poso, haji, umroh dan lain sebagainya. Mereka ingin mendapatkan ridha Allah sampai mengorbankan jiwanya, hartanya. Dan ketahuilah wallahu raufum bil ibad. Kamu akan tidak akan sia-sia, kamu akan mendapatkan puncak dari apa yang kamu cari. Kalau kamu mencarinya di sisi Allah. Wallahu raufum bil ibad. Dia Allah itu zat yang sangat penyayang bil ibad kepada hamba-hamba. Khawatir apa yang kita suguhkan kepada Allah itu akan dikembalikan oleh Allah kepada kita dengan pengembalian yang berlipat-lipat. Satu minimal satu dikembalikan 10, sampai satu dikembalikan 700 kali lipat, sampai terserah Allah. Tidak ada yang tahu kecuali Allah. Allahu yudha'ifu liman yasha. Jadi kerjakan yang diperintah Allah, nafkahkan apa yang kamu miliki kepada Allah dengan kerelaan, dengan kelapangan dada. Jangan berat hati, jangan terpaksa. Allah itu zat yang sangat pengasih. Dikei dibalekno, boten dijaluk, Allah gak butuh. Jadi kerjakan sholat, kerjakan mencari ilmu, kerjakan ibadah-ibadah yang lainnya. Itu dengan senang hati, dengan keringanan. Jangan berat hati, jangan terpaksa, jangan khawatir. Allah kudu yakin nang Allah. Allah niku Rahim, Allah niku Rauf.
Nah, begitu juga segala urusan kita. Kamu mencari solusi yang telah diberikan oleh Allah. Sudah, jangan cari solusi yang lain. Allah cari solusi apa? Allah beri solusi apa? Ya itu pakai. Allah sebaik-baik dan yang mengurusi segala urusan. Begitu juga kalau kita minta pertolongan, mintalah kepada Allah. Karena hanya Allah yang bisa menyampaikan kamu pada maksud dan tujuan kamu. Niki pertama kaya keterangan takut dama fil lutfi war raqfah. Telas. Niki munajat yang ke-8. Ha ana atawassalu ilaika bi fakri ilaika. Makaifa atawassalu ilaika bima huwa muhalun ayyasilu ilaika wa anta ghaniyun anna. Am kaifa asku ilaika khali wa hiya la takhfa alaika. Ha eling-eling. Anak utawi ingsun iku atawassal gawe wasilah, gawe perantara, gawe sarana ingsun ilaika supados saged usul teng panjenengan bifakrika kelawan rasa butuh bifakri kelawan rasa butuh ingsun ilaika datang panjenengan. Ya Allah, dengan perasaan butuhku kepadamu, aku membuat wasilah, membuat perantara agar aku bisa sampai kepada Engkau. Jadi jenengan nek kepengin Islam pengira lah gawe sarana gawe alat ngaji, wiritan, poso, sedekah dan lain sebagainya. Tapi yang musonep buatan gendolan amal. Kemudian munajat ini diteruskan, bagaimana mungkin ya Rabb aku membuat satu perantara untuk sampai kepadamu, padahal perantara itu tidak mungkin bisa membawa kepadamu. Karena tidak ada yang bisa memberikan kemanfaatan kepadamu, tidak ada yang bisa memberikan mudarat kepada. Jadi apa yang kita persembahkan itu Allah tidak butuh. Wallahu wal ghaniyul hamid. Jadi kita ini taat, kita ini puasa, kita ini sedekah. Itu bukan Allah butuh kepada itu. Andai zaman boten taat, andai wong sak jagat iki takwae paling jos kabeh, sedikit pun tidak menambah kekuasaan. Begitu juga seandainya usah jagat iki PKI kabeh karo sing bakal sing ya titik ae mboten nyuda puasane pangeran. Jadi Allah niku kekuasaannya kekal, abadi, tidak akan berubah, tidak akan dipengaruhi oleh pada sampean. Lah kula gawe tawasul bi fakri. Lah bagaimana mungkin saya membuat tawasul kepada engkau dengan sifat melarat, padahal sifat melarat tidak mungkin bisa menyampaikan kepada apapun, tidak bisa. Jadi artinya begini, kita disuruh patuh kepada Allah. Tapi setelah kita patuh kepada Allah, kita jangan mengandalkan amal kita, jangan menoleh amal kita. Tapi kita tetap bergantung kepada Allah. Andai kamu dipertemukan dengan apa yang kamu cari, sekali lagi kamu jangan punya asumsi ini karena amal saya, ini karena ibadah. Tidak ada satupun amal sebesar apapun, sebaik apapun yang bisa menyampaikan kamu kepada maksud dan tujuan Yang bisa menyampaikan hanya Allah. Sampai nuwapi ya boleh Allah moh ya pancet gak iso. Muhammad gowat tuh ya Allah masih bersih ya apa amalmu. Nek Allah ndak ya tetep kan karena
untuk sampai kepada mutlak. Makanya ketika kamu telah makrifat kepada Allah, maka kamu jangan melihat amalmu lagi. Itu semua semata-mata pemberian Allah. Jadi ketika orang itu rajin belajar, rajin sinau, tekun, akhirnya pinter, akhirnya berhasil, perlu diingat itu bukan karena sinaumu, bukan karena tekunmu, tapi itu semua karena pemberian Allah. Fadl itu pemberian cuma itu jenis fadl. Iqta'u syai'in bi ghairi iwad niku jenis fadl. Memberikan sesuatu tanpa ada ganti rugi. Nah Allah mboten butuh salatmu, mboten butuh posomu, mboten butuh niku. Nah Allah ngekek itu sak karep-karepe. Ngoten. Jadi kita umpamanya ngaji, poso, sembahyang nutupi aurat sampai mati husnul khotimah, akhirnya sampai dilebokno swarga sekali lagi. Hada bi rahmatil bi fadlillahi wa bukan karena amal. Nah, tapi sampai dituntut amal. Sebab duduk amal dibutuhno itu perintah Allah. Jadi ya Allah, kula ngedep teng jenengan dengan membawa sifat fakir saya kepada Engkau. Loh, sifat fakir itu dibagi telu. Ana fakire wong awam, ana fakire wong khusus, ana fakire wong super, wong khosul khos. Fakire wong awam tarkut dunia, gak kepengin dunya tapi jek kepengin akhirat, pengin swarga. Nah, fakire wong khusus tarkut dunya wal akhirah. Wis gak kepengin dunya, gak kepengin akhirat swarga, tapi jek kepengin derajat nang pengen. Niki fakire murid. Ana fakire khosul khos, yo makrifat. Wis ilang kabeh. Gak butuh dunya, gak butuh swarga, gak butuh nafsu. Sing ana mek butuh nang Allah. Derajat iki cek nafsu, cek kepentingan pribadi sudah hilang. Nah, iki beliau fakir wong makrifat, wis gak delok apa-apa, dunya gak didelok, akhirat gak didelok, derajat gak didelok, sing ketok sing duwe dunya, sing duwe akhirat, sing duwe derajat. Niki fakru khosil khosatil khos. Jadi ya delok kelase wong-wong ana ibadah wong abet iku ya apa sih ikhlase ya gak golek donya. Nek ikhlase murid gak delok swarga tapi golek derajat. Ikhlase wong makrifat ya wis gak delok donya, gak delok swarga, gak delok derajat, sing digoleki sing duwe. Lah wong aja ana telung tingkatan. Iki secara garis besar ya. Ha utaha eling-eling ana utawi ingsun iku atawassalu. Gawe lantaran ingsun ilaika dateng panjenengan bifakri kelan sifat melarat ingsun ilaika dateng panjenengan. Ajalu tegese dadosaken ingsun fakri ing sifat melarat ingsun ilaika dateng panjenengan. Kula dadekno wasilatan ing dadi senjata, dadi andalan, dadi lantaran perantara. Atas syafa'u tegese gawe pertolongan ingsun bi iklan fakri indaka ana ing dalem mersa panjenengan fil qabuli ing dalem diterimoe amal labi amali ora kelawan ngandalno pira-pira amal ingsun al madkhulati kang tasih dileboni kelawan pira-pira penyakit wa akhwali lan pira-pira keadaane batin ingsun al maklulati kang kena ilat, kena penyakit. Jadi kula ngedhep jenengan iki kula ngandalno rasa butuh kula dhateng jenengan tok. Boten ngandalno amal kula. Sing jelas-jelas amal kula niki tasih kathah penyakite. Boten ngandalno kondisi batin kula sing jelas-jelas tasih banyak kotoran-kotorannya, banyak kekurangan-kekurangannya. Tapi bagaimana mungkin Gusti?
Saya bertawasul dengan sesuatu yang mustahil bisa mengantarkan kepada engkau, karena tidak ada satupun yang bisa mengantarkan kepada engkau. Ini bahasa munajat. Gusti, kula niki mlebu swarga nggih mboten pantes. Tapi lamun dilebokno neraka kula mboten kuat Gusti. Ya napa nih maksudnya? Ngoten njaluk tapi halus ngoten. Gusti, kula ngedhep teng jenengan kelawan beto, kula boten butuh sinten-sinten mek butuh jenengan Gusti. Tapi mana mungkin bisa Gusti saya mengandalkan sesuatu untuk bisa sampai kepada Engkau, padahal semuanya mustahil bisa mengantarkan kepada Engkau kecuali Engkau sendiri. Nah, jadi teng mriki dari kalam munajat beliau, jalan yang paling cepat untuk bisa menuntun kita meraih rahmat Allah itu lewat masuk di pintu al-fuqara'u ilallah. Kita hanya butuh pada pertolongan Allah, butuh kasih sayang Allah, tidak butuh pada yang lainnya. Itu jalan paling cepat. Niki beliau kayak tawasul fakri. Tapi ketika kamu telah sampai pada apa yang kamu cari, apa yang kamu inginkan, apa yang kamu tuju, sekali lagi kamu jangan menoleh pada sarana kamu. Tetaplah menoleh itu semua murni pemberian Allah. Kita nggak boleh melihat yang lain. Ini kalau contohnya sampai kepingin pinter, kepingin berhasil, akhirnya sinau terus akhirnya berhasil, pinter, berhasil, sukses. Sekali lagi kamu jangan melihat karena kamu rajin belajar, karena kamu tekun, karena kamu bersungguh-sungguh, tidak. Nek hukum ini digawe, semua pekerjaan mempengaruhi nopo keberhasilan. Niscaya wong gedung-gedung kabeh mesti pinter berhasil kabeh. Nyatane nggih, wake wong kerja wethu besok sampai jam 12 pancet ngekos ae. Pancet gak duwe lho ana wong gak sepiro gedung yo berak. Niki lho. Jadi semuanya berhasil atau tidak itu mutlak prerogatif Allah. Kita hanya membuat perhatian, menarik perhatian Allah itu saja lewat mengikuti semua tuntunan. Karena Allah sendiri sing ngaban-ngabani, inna rahmatallahi qaribum minal kamu laku rungokno ya. Pilihanku iku tak kekno wong sing apik, wong sing temenan nang aku. Lah ngoten. Jadi sampean berlomba-lomba untuk menarik perhatian Allah. Tapi ketika kamu dipilih sama Allah, sekali lagi itu bukan karena amal kamu yang kamu persembahkan, tapi mutlak karena Allah sendiri yang memilih. Karena Allah ini sifatnya independen, tidak bisa dipengaruhi, tidak bisa dipaksa. Iki pangeran mutlak prerogatif, tidak bisa didikte, tidak bisa ditekan. Loh, karena Allah gak kena ditekan yang tinggi loh. Menungso niku ketika sudah beramal tidak boleh sombong, tidak boleh ujub, tidak boleh merasa baik. Harus tetap khawatir, karena sebaik apapun belum jaminan Allah menerima. Kalau sombong, kalau merasa bangga, kalau sudah merasa baik, tetap takut. Begitu juga kita yang banyak berlumuran dosa. Kamu jangan berkecil hati, kamu jangan berputus asa. Allah juga memilih hambanya semaunya. Terkadang Gusti Allah seneng mantan badol bajingan pakai tengik bisa. Nek Gusti Allah seneng diwalik ngoten tok pun gampang bisa. Sampai sing bendina nyekel tasbih wiritan barang kate mati selingkuh. Mati di atas pangkuan apa pinten-pinten niku. Nggih, bar sesuk. Niku satu contoh. Bal ambaura. Niku wong ahli ibadah tembus ki ares niku. Tapi ya Allah mboten seneng.
Mati niku dalam keadaan PKI. Bar seso niku mulai cilik ngaji, alim santri ini swidake ngawang kabeh lek udah ngaji. Tapi mati dalam keadaan niki sakar karepe Allah kudu wedi. Sing wis nglakoni amal, sing wis amal itu tumpuk ndak boleh merasa bangga, merasa senang, merasa jangan. Kamu harus khawatir kalau amal itu tidak menjadikan Allah cinta kepada kita. Itu terus khawatir. Lah sing kakek dosa ya aja cilik ati. Allah sudah memberikan banyak contoh, pinten-pinten mulai cilik, bajingan tengik kate mati napa? Loh, karena tidak ada kata terlambat sebelum kita menghembuskan nafas yang lam yafut man lam yamut. Tidak ada kata terlambat sebelum dia meninggal. Masih sampai sekarang untunen tek UTKB luhur tengah nisor. Pokok iso ambekan sampai nangis jaluk sepuro nang pangeran. Nek Gusti Allah nyepuro wah niku buat langsung nyalip sing nyekel tasbih, nyekel sajadah tapi gak dilirik kali gitu. Jadi seperti ini. Beliau membuat wasilah tapi beliau sadar wasilah yang dia persembahkan sama sekali tidak bisa mempengaruhi karena Allah itu bebas, memberi apa yang kamu harapkan atau tidak, itu hak prerogatifnya Allah. Walida lan krana arek iki suilah nate dan suuni pirsa. Pernah diajukan pertanyaan sapa Abu Hafiz, Syekh Abu Hafiz. Abu Hafiz pernah ditanya, "Bimada, Yai? Sebab nopo yakdumu gawa ngadep sapa al-fakir wong fakir ala rabbi ing atase pangerane fakir." Jadi ana wong takon tegene Syekh Abu Hafiz, perkara apa yang perlu dibawa oleh orang yang fakir untuk menghadap kepada fakol? Mongko jawab sapa Abu Hafiz, wa malil fakiri, lan ora iku tetep keduwene fakir. Ayak duma utaya to madhep sapa fakir bi kelawan fakire ala robbi ngatasé fakire fakara robbi ngatasé pangerane fakir. Siwa fakri sakliyane fakire fakir. Jadi wong fakir mboten patut madhep nang pangeran kejaba gawa napa? Gawa sifat fakir. Jadi dari pernyataan ini tidak ada sarana alat yang paling bisa mendekatkan, bisa diandalkan untuk meraih kecintaan Allah. Niku sing paling iso diandalno. Niku merasa hati kita ini hanya butuh kepada Allah. Butuh. Niki sing paling banter. Tapi bukan berarti wong lek dhewe niki mesti oleh mboten. Niki alat sing paling canggih ngoten lho. Untuk mendapatkan turunnya ridho Allah, mahabbah Allah, kecintaan Allah. Innamal shadaqatu lil fuqara. Jadi pemberian Allah itu hanya diberikan kepada orang-orang yang fakir. Ya, ingat fakir itu dibagi 3. Fakir wong awam gak ngelirik dunya, tapi jek butuh akhirat. Fakir murid, fakir wong khusus gak butuh, gak ngelirik dunya, gak ngelirik akhirat, tapi jek ngelirik napa derajat. Lah fakir wong khosul khos sudah gak butuh apa saja, tarkud dunya wa tarkul akhirah wa tarkun nafsi. Wis gak butuh dunya, gak butuh akhirat, gak butuh apa ae sing digoleki nafsu.
mek butuh kari Allah itu. Wis gak golek derajat, gak golek swarga, ya gak golek urusan dunya, sing digoleki sing duwe dunya, sing duwe swarga, sing duwe derajat. Mek Allah. Iku butuhe wong makrifat. Wa qala lan dawuh sapa Abu Yazid Al-Bustami. Nuditu. Nate diundang ingsun, diceluk ingsun bisiri ing dalem siri ingsun. Hati saya pernah dipanggil dengan suara panggilan khazainuna utawi pira-pira gudange ingsun. Gudang anugrahe ingsun iku mamluatun dan kebek-kebeki minal khidmati saking khidmah ngeladeni. Fa in aradtana mongko lamun ngarepaken sira naik ingsun fa alaika mongko tetep ana sira bidillati lan rasa ina wal iftikari lan rasa butuh marang Gusti Allah. Jadi sarana yang paling cepat, paling mujarab, paling canggih merebut ridha Allah itu dengan merasa butuh dan merasa hina di hadapan Allah. Ini paling cepat. Tapi tidak ada satupun yang bisa menyampaikan kepada Allah loh. Ketika kita sudah sampai, sekali lagi jangan punya persepsi, jangan punya anggapan apa yang kamu lakukan itulah yang menjadi sebab kamu mendapatkan kecintaan. Tidak boleh. Karena Allah tidak bisa dipengaruhi oleh apapun. Keputusan Allah itu mutlak. Karena Allah zat yang memaksa. Awal qahiru fawqa ibadi. Paksaan Allah di atas paksaan semua hamba-hambanya. Sampai duwe karep niki nek hadis qudsi munine anta turid wa ana urid wala yakunu illa ma urid. Ya abdi kawulaku ente duwe karep anta turid wa ana urid. Aku ya duwe karep wala yakunu illa ma urid. Perlu kamu tahu, tidak ada yang bisa terjadi kecuali apa yang saya ingin. Yo sampeyan duwe karep yo Allah ya duwe karep. Tapi karepmu ambek karepe pangeran sing terjadi mek karepe Allah. Wa huwal qahiru fawqa ibadi. Wa huwal azizul hakim. Dia yang maha perkasa, dia yang maha bijaksana. Sampeyan duwe karep tapi gak ero. Karepmu apik apa elek, nggo apik apa elek nang gak ero sing ero Gusti Allah. Summa roja. Nuli kare-kare rujaan, rujaan. Nuli kari-kari balik sapa Kyai Musonep Anjalil Fakri. Saking dadekno sifat melarat iku wasilatan dadi lantaran. Yata syafa'u kang bisa nulungi apa Fakri biya sebab wasilah nulungi ilal maula tumeka usul dateng Gusti Allah kang dadi bendoro. Kemudian beliau balik lagi setelah menjadikan Fakri ini sebagai wasilah yang bisa membantunya sampai kepada Allah. Dia berkata lagi, tapi Gusti, ya napa kula saged nggih wasilah teng jenengan wong sedaya kabeh niki mustahil saged nggawa teng jeneng sebab jenengan sing gak butuh napa-napa. Nah, nggih. Wa kaifa tawassal? Lan kali kaya apa bisa diterima akal gawe wasilah ingsun ilaika dateng panjenengan bima kelawan barang gua kang utawi mah iku mukhalun perkara kang mustahil ayasila ing yen to bisa tumeka apa mah ilaika dateng panjenengan wa wa utawi mah iku al-faqru sifat fakir al-madhkuru kang den sebut. Jadi kaya ya musonep niki mari gawe wasilah Fakri, mari ngono tidak menganggap Fakri itu bisa menjadi kendaraan menuju Allah. Karena tidak ada
jarak antara seorang hamba dengan Allah yang membutuhkan satu wasilah. Nek sampean butuh wasilah kaya-kaya Gusti waduh nggih. Padahal Allah niku nggih luwih cedhak ketimbang urat nadi kamu. Nggih. Ngene iku nek ayate nggih wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid. Dia Allah itu lebih dekat dengan kamu min hablil warid ketimbang otote gulu sampeyan. Ala apa butuh kendaraan niku butuh wasilah niku. Kaya Gusti Allah iku adoh ana jarak. Sampai butuh anek Gusti Allah butuh jarak ana jarak ya butuh pangeran piye. Gak diapes. Sampai butuh alat tadi. Jadi ya omongane wong makrifat nggih. Faka'annahu mongko kaya-kaya sak temene Kyai Musonep iku yakulu dawuh sapa Kyai Musonep. Ing kana lamun ana pal fakru sifat melarat ingsun iku tuyu tawassalu. Bisa digawe wasilah apa bi fakru. Ilaika dateng panjenengan Gusti nek anjene sifat melarat kula niki saged digawe lantaran ten panjenengan. Kula bakal gawe wasilah dengan sifat melarat kula. Tapi krono sedaya mawon bukan hanya bersifat fakri, semuanya gak bisa menjadi wasilah. Maka bagaimana mungkin saya bikin wasilah ya Allah? Pana mote ingsun niku atawassalu bakal gawe wasilah ingsun biklan fakri. Lakin nau tetapi nutai fakri iku layu tawassalu. Ora bisa digawe wasilah apa bi fakri ilaika tetep panjenengan. Ingat lho Allah niku tidak mengambil manfaat dari apapun kemanfaatan yang kita suguhkan. Ini kau sampean kudu ngelakoni sing dikongkon pangeran. Dene sampeyan kepethuk ambek sing sampeyan goleki, sampeyan tidak boleh mengkait-kaitkan dengan amal yang kamu persembahkan. Begitu juga ketika kita kena musibah, kamu jangan dikait-kaitkan dengan amalmu karena saya begini, tidak. Semuanya atas seizin dan apapun yang diputuskan oleh Allah itu sesuai keilmuan Allah, keadilan Allah, kebijaksanaan Allah. Allah mboten ngawur nggih ngoten niku. Niku pas semuanya. Innallaha nggih yaqdi bi ilmi wa qisti wa hikmatihi. Jadi Allah itu mutus bi ilmi sesuai dengan kealiman pangeran. Wa qisti dan sesuai dengan keadilan Allah. Wa hikmatihi dan sesuai dengan kebijaksanaan. Jadi keputusan Allah itu yang terbaik sesuai pengetahuan sing pengetahuan Allah alimun maha weruh. Mboten ngawur artinya itu semuanya sudah preposisi, tidak ada yang keliru. Niku sing paling adil, niku sing paling bijak. Mari kita ndak oleh protes iki loro njaluk waras. Nggih, dikeki belai nggih njaluk napa? Gak kena ojo. Ini berarti sakno pangeran nggih keputusan iku ngawur be. Niku wis cocok niku. Lah terus ya napa? Yes apa yang kamu alami nek ketok taat ya syukur nang pangeran. Nggih, nek ketok blayu sing sabar, aja kersula. Ale-ale nikmat ya syukur. Nah wis ngoten tok awasi niku mawon. Jangan minta dirubah. Nggih, lah sampe njaluk dirubah kaya-kaya sampean luwih pinter ketimbang Gusti. Kaya-kaya Gusti aku ngawur gawe keputusan. Padahal Allah itu memutuskan segala sesuatu bi ilmi wa qisti wa hikmati. Sesuai dengan ilmunya Allah, keadilan Allah, kebijaksanaan. Apakah ada yang lebih adil daripada Allah? Apakah ada yang lebih alim daripada Allah? Apakah ada yang lebih bijak daripada Allah? Ini disebut dengan surat Wat-Tini waz-Zaitun. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Apakah ada yang lebih bijak selain daripada Allah? Sampai disunano jawab. Baik niku krungu bacaan diwaca nang jero sembahyang maupun di luar salat.
Ya ana wong ngaji kok pas maca niku sampean sunnah jawab bala wa ana ala dzalika minasy syahidi. Enggih Gusti mboten wonten. Sing luwih bijak iku namung jenengan. Kula nyeksek lho sampean muni kaya ngoten dadakno diprotes keputusane pangeran. Ya umumnya dikene ya semoga dikene kuat, sabar ngoten mawon. Ojo njaluk diilang kok Gusti diparingi ilang melarat kula, diparingi lancar lho. Jadi kan diparingi kekuatan, diparingi kesabaran. Ojo tau diilangi ya sampean dikene sepi njaluk rame. Berarti pilihannya pangeran ngawur nggih. Ini jadi beda. Tiang ngerti kan tiang boten beda. Kayak ada cilik ambek wong gede niki lho nggih. Wong tua meleno iku kan sesuai karo keilmuane wong tua, apa sing apik kanggo anak. Tapi anak kadang-kadang boten trimo. Kepingine iko, tapi wong tua ero lek iku bahaya. Dikeki sing nah, itu kan dalam perjalanan berikutnya sampai semakin matang. Akal kamu, hati kamu semakin bersih, kamu akan sadar. Ya sedaya wong ngaji niku kan pertama ya boleh kepentingan nggih. Kan delok ngaji niku pengen lancar, boleh berkat. Ini kok tapi sampean kok ngaji terus kok akhirnya sadar. Oh iya gak oleh ya. Akhirnya ini lewat proses nopo ilmu. Ilmu itu yang akan terus menyempurnakan ibadah kamu, perbaiki kualitas ibadah. Makanya gak ono ibadah niku bener apik. Nek aman gak ono ilmune mboten saged akeh rusake timbangane genahe. Nek mboten purun ngaji, wis keliru terus kecelek boleh pitik kaya-kaya wis kok lho sing seneng akeh sing mboten purun ngaji. Dipikir ibadah sembahyang wiritan buyar, lo ngaji gak tau melok. Niku wis genah ngono wae. Padahal wong diterima ku butuh lah setelah tahu niki nglakoni ibadah kudu sesuai tuntunan, kudu khusyuk, kudu ikhlas, kudu sing dipangan halal, kudu gak oleh rumangsa metu teko awake, kudu ngerasa amal sing dilakoni kudu akeh kurang. Lho niki koyo ngenten iki baru diruwi. Nah, tadi semuanya ini akeh kucing boleh pitik koyok mulai gak usah ngake tibake gak ono sangune belas gak dianggap kali Gusti ini karena kebodohan. Mana itu dilarang mau ngaji biarin. Si penting melok di sini melok. Sembari kita memberikan pemahaman sedikit demi sedikit. Nanti dia akan sadar. Tiba-tiba ibadahnya kudu mek krono Gusti Allah. Tidak boleh untuk yang lainnya. Walakin naula tetapi untai fakir kula tawassalu. Boten saged dige wasilah apa bi fakir ilaika usul dateng panjenengan. Li anal mutawassala kron sak temene perkara kang den gawe wasilah apa bi al. Iku yakunu. Terkadang ana iku bainau ing dalem antarane mutawassal be. Wa bainal mutawassili lan antarane wong sing gawe wasilah sapa ilahi al apa alakotan tasih ana hubungan wa munasabatan lan pepan karena sak temene barang sing digawe wasilah ambek tempat yang dituju itu kalau ada wasilah berarti ada hubungan, ada keterkaitan, ada ketergantung. Lah Allah tidak mungkin tergantung dengan apapun. Allah sudah menyatakan wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah dia adalah zat yang maha kaya. Maha kaya tidak butuh. Wallahu ghaniyun 'anil alamin, dari semua alam semesta. Allah tidak butuh. Hamid, dan dia memiliki semua sifat-sifat yang terpuji. Tidak ada Allah dolim, tidak ada ngani ngoyo ngerugekno, tidak ada. Nah, ini yang harus kita tanamkan. Jadi kamu tetap beramal, tapi ingat amal itu sama sekali tidak bisa mempengaruhi Allah. Ketika kita sudah beramal, tetap hati kita bergantunglah kepada, berharaplah kepada Allah. Begitu juga
Ketika kita mendapatkan keputusan-keputusan dari Allah yang menurut kacamata kita, kacamata nopo, politik apa? Menurut kacamata kita gak sesuai, sekali lagi sifatnya Allah adalah Al-Hamid. Semua sifat-sifat terpuji itu miliknya Allah. Allah tidak ada niat jelek sudah. Kamu harus pupuk sifat husnudzon kepada Allah. Husnudzon bisifatihi au bi af'ali. Nek ga iso bisifatihi niku Al-Hamid, ya lihatlah ciptaan Allah. Apakah ada dari penciptaan Allah, dari keputusan Allah niku yang menjadikan lompon ini perputaran bumi, perputaran langit di morat-marit nggih boten delok. Semuanya berjalan. Ekosistem ini berjalan. Jangan dikira pangeran gawe lamuk niku gak ono gunane. Pangeran gawe cacing gak ono gunane, gak ono cacing iso-iso buyar donya niki. Iku sing mancing dipakani apa iku? Cacing. Cacing iki ndadekno lemah subur cukul metu pencit. Pencit akhire sampean nek nguwoh ya napa? Gerujaan piye. Sing weteng enom gitu kan. Pas ngidam pencit coba gak ono pencit. Jadi ekosistem semua berjalan. Makanya apa diputuskan bi ilmihi wa qisti wa hikmati. Aku sudane bagi loro, ana kusudane wong awam, lek kusudane wong awam delok ciptaane pangeran. Iya ya pangeran, masih wong bejat ae diingoni ambek pangeran. Wong gak sembahyang ku diopeni. Allah selalu baik. Wong maksiat gak langsung dibuka, delon. Nggih tetep mboten ketara wajahe, nggih mboten berubah, ambune mboten penguk, mboten basin. Niki husnudzon bi af'ali. Ana husnudzon bi sifati, niki husnudzone wong khusus. Dengan melihat sifat-sifat Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Muhaimin, begitu seterusnya. Ini kelasnya lukur. Jadi tidak ada kaitannya sama sekali dengan Allah. Kalau waziri koyok menteri, sultanilan presiden, wala munasabata. Lan ora ana pepantesan iku maujud bainal fakri ing dalam antarané fakir alladzi kang wa kang ta alladzi iku na'tul abdi sifate kawula wa baina rabbi lan antarané pangeran alladzi kang lau kang iku kedue rob al-ghina utawi sugi al-akbaru kang agung. Ana hubungane dadi kawula niki sifate kawula melarat niku. Lah sifate Allah sugih. Mosok sugih butuh nang wong melarat. Boten. Jadi apapun tidak ada yang bisa mengantarkan usul kepada Allah. Ini ikut dibahas jilid pertama nih. Apabila kamu dibukakan idza fataha laka baban wijhatan minat ta'arruf fala tubali. Apabila kamu telah dibukakan pintu-pintu makrifat kepada Allah, kamu jangan memperhatikan amalmu lagi. Karena usul makrifat itu bukan karena amal, tapi semata-mata wa aidon lan kelawan maneh tawassulul abdi utawi tawassule kawula bi fakrihi kelawan sifat melarate abet iku yaktadi natrapi apa tawassul syuhudau ing penyawange abet lau maring Rabb. Fa itimadulan gendolane abet aling ngatasi Rabb. Ayakunu mongko ana iku fayakunu mongko ana tawassul kina idin ing dalam nalikane iki syuhud wa itimad iku minal akhwali setengah saking boro-boro tingkah al maklulati kang dileboni penyakit. Wa ya ta al akhwalul maklulah iku latasil. Ora bisa nekakno apa akhwal al maklulah ilallahi maring Gusti Allah. Bi makna ana lan sak temene Gusti Allah iku layar doa ora ridho sapa Allah ing akhwal al maklulah. Walayak balualan orang nrimo sapa Allah ha ing keadaan-keadaan sing cacat, keadaan-keadaan sing gak sempurna. Apapun yang kita persembahkan itu tidak bisa sempurna. Ini benar yang dikatakan oleh Syekh Yahya bin Mu'ad Ar-Razi.
miskinun ibnu Adam jismuhu ma'ibun wa qalbuhu ma'ibun yuridu ayyukhrija min ma'ibaini amalan bila aibin. Miskinun melarat naib menungso niku fisike cacat, jerone cacat, tapi kepingin iso ngetokno sesuatu sing bersih saka cacat. Bagaimanapun kita nggak bisa sempurna amal kita sesempurna apapun. Nah, sedangkan amal yang diterima oleh Allah amal yang sempurna. Berarti kalau kita mendapatkan apa yang kita cari bukan karena amal kita, itu karena semata-mata belas kasih sayang Allah, murni pemberian. Jangan dikaitkan dengan amal kita banyak penyakitnya wis. Walida lan krana ara iki kila den dawaken. Apa sing den dawono inna Abul Hasan sak temene Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu qudisa muga den sucikaken apa sirruhu manae Syekh Abdul Hasan. Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili pernah datang kepada gurunya ikulam madakhal nalikane sowan sapa Abdul Hasan Al-Syekhi ngatasi gurune Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili Abdus Salam Al-Masisi rupane Syekh Abdus Salam Al-Masisi. Qala dawu sapa Syekh Abdul Hasan lahu maring Abdus Salam. Ya Abul Hasan, qala dawu sapa Abdus Salam lahu maring Abul Hasan. Ya Abul Hasan, aku tanya kamu, kamu bisa usul kepada Allah dengan apa? Bimada kelawan opo? Talqo tetemu sira Allah taala ing Gusti Allah taala. Awakmu iso usul nang pangeran. Gawe alat apa awakmu? Jare Syekh Abul Hasan, qala jawab sapa Abul Hasan bifakri. Karena di hati saya hanya butuh kepada Allah. Ya napa jawabe? Faqala moko jawab sapa Abdus Salam lahu maring Abul Hasan, wallahi demi Allah lain lakita yakti lamuno ketemu sira Allah ing Allah bifakrika kelawan sifat melarat sira latal koyan nahu mongko yaktine bakal madhep sira ing Allah bisonami kelan go berhala al a'dhami kang kon maksiat gedhe pol-polan. Awakmu lek duwe anggapan iso usul nang Allah nggih sifat melaratmu. Sungguh kamu itu menggunakan berhala yang besar kamu pakai untuk bisa usul kepada Allah, niki jenenge maksiat sing gedhe. Padha karo nyembah berhala. Sampean nggih berhala, sampean sembah supaya iso usul nang pangeran, mana bisa? Ndak bisa. Jadi podo ae sampean gawe fakir gawe berhala niku sami. Ndak ada yang bisa menyampaikan kepada Allah wala tasiku. Lan ora sah, tidak benar. Apa hakikatul fakri hakikate fakir illa bil ghaibati kecuali ilang anil fakri saking fakir. Dadi lek sampean cek rumangsa aku iki butuh nang pangeran, iku berarti cek ana kepentingan nafsu sudah ilang. Wa illa lan lamun ora kunta mongkono sira iku gonian wong kang semuge bi fakrika apa. Singkatan intah wis tutup apa maqalahu Abul Hasan Asy-Syadzili. Faidan mongko dumadaan berarti kesimpulan la wasilata ora ana wasilah iku maujud usul nang pangeran bisiwahu kelawan sakliyane Allah, tidak ada satupun selain Allah yang bisa menjadi sarana kamu, lantaran kamu, perantara kamu bisa sampai kepada Allah kecuali hanya semata-mata anugerah Allah. Jadi ini wau gak ono sarana sing paling sip berangkat nang Allah paling cepet, paling nekakno ridane lewat fakir. Tapi ketika kamu sudah mendapatkan apa yang kamu cari, sekali lagi jangan menganggap karena ada bantuan-bantuan ini murni semata-mata. Karena tidak ada yang bisa membawa kepada Allah kecuali Allah. Biiznillah. Kecuali kemauan Allah, kecuali keinginan Allah, kecuali kasih sayang Allah. Ini sing diajarkan oleh beliau. Ya Allah, kula medhep jenengan nggih sifat melarat kula. Tapi kados pundi kula medhep jenengan nggih sifat melarat Gusti, padahal tidak ada sesuatu apapun yang bisa menjadi sarana untuk bisa sampai kepada Allah kecuali atas kehendak Artinya tetap gawe suguhan,
Tapi kamu jangan mengandalkan suguhan kamu, yang diandalkan tetap anugerah, rahmat, pemberian Allah. Niku am kaifa asku ilaika khali wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa. Sallim wa barik alaihi wa ala alihi astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum astaghfirullah Allahumma maghfiratuka amin wa rahmatuka arja indi min amali Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali amin rahmatuka arja indi min amali Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna Asidna al-manafi'a wa ja'alna ya Allah min awliya wa aisfikal mu'likin wa ibadikal shalihin wa ahli ta'atika ajma'in wa aminna fitnatil mahya wal mamati wa fitnatil masih dajjal fitnatil qabri wa adabihi wa minal fasa ila qurya wa din wa min adabin nar wa ghfir lana wa liwalidayna al-masyikhina warhamhum ka rabbana shighara wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil iman wa khtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya Allahumma barik lana bil mauti wa fima ba'dal mauti bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam tasliman katsira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.